Ok, a chairde Gael, tá fáilte ollmhór romhaibh anseo anocht chuig Gaelainne Mhic Gill. Is mise Feargal Mac Ionnrachtaigh, is stiúrthóir mé anseo le Glór na Móna. Is onóir ollmhór dúinn Eoghan Mac Cormaic a fháil anseo anocht. An ball agus Contae na Gaillimhe, bualadh bos ollmhór d'Eoghan. Isteach aníos. Tá muid ar Facebook beo, so má tá éinne nach bhfuil anseo, b'fhéidir cairde ag Eoghan, a mhuintir i nDoire nó níos faide i gcéin, is féidir leo landáil isteach linn don seoladh leabhair seo. Seo Pluid, Scéal na Blocanna H, 1976-81. So an plean a bhí againn anocht ná comhrá oscailte, measartha neamhfhoirmiúil, a dhéanamh le hEoghan agus tá muid ar bís go bhfuil roinnt cairde agus comrádaithe de chuid Eoghain a tháinig aníos anseo anocht le bheith linn. So tá súil againn go mbeidh deis againn an scéal a oscailt amach agus b'fhéidir comhrá oscailte a bheith againn agus deis a thabhairt b'fhéidir do dhaoine eile blúiríní eolais agus blúiríní den stair a roinnt linn ar an ócáid seo. So bhí mé ag iarraidh tús a chur leis le don té nach bhfuil aithne acu ar Eoghan, ar ndóighe tá roinnt againn féin anseo mór le hEoghan, tá muid cleachtaithe le hEoghan a theacht aníos anseo agus measúnú a dhéanamh orainn ag moltóireacht Ghlór na nGael. Is grá linn sin, nach maith? Na duaiseanna atá tugtha agam daoibh thar na blianta. Na duaiseanna atá tugtha, tá muid iontach buíoch. Ní bheadh an foirgneamh seo againn ach ab in na mílte punt a thug Eoghan dúinn, so tá súil againn go bhfuil muid cúpla punt eile. No, but i bhfírinne, an áit a bhí mé ag iarraidh tús a chur leis ná d'óige ag fás aníos i nDoire, abair linn cad é mar a bhí sin agus ar ndóighe tógadh tú i dtréimhse chorraitheach agus chríochnaigh tú féin in Éirinn agus mar chuid den choimhlint thart orainn anseo. But b'fhéidir just i dtús báire cárb as duit agus cé thú féin don té nach mbeadh ar an eolas. So, chéad rud ná mo bhuíochas do gach duine atá anseo anocht agus mo bhuíochas don Ionad as an cuireadh agus Glór na Móna as an cuireadh a bheith anseo. Tá mé, níl mé cleachtaithe leis seo go fóill, seo an tríú ócáid a bhí agamsa, Gaillimh, Doire ar maidin agus anseo anois, so tá sé, tá sé ar fad romhainne, tá súil agam a bheith ag labhairt faoi an leabhar. Rugadh mise i nDoire in 1955 in Sráid an Duke, Duke Street. Ní raibh Duke Street pioc cáiliúil sna laethanta sin, it was an príomhshráid ar an taobh uisce den abhainn agus sin an t-ainm a bhí air sular chuir siad Duke Street air. Waterside Street, fiú nuair a bhí mise ag fás aníos, bhí cuid seandaoine fós a thug Waterside Street air seachas Duke Street. Sean-shráid lán de tenements. Bhí stáisiún traenach ar bun an sráid agus stáisiún traenach ar barr an sráid agus bhí 40 teach tábhairne sa sráid agus 3 undertakers agus just commercial sráid a bhí ann ach bhí tenements ann agus mar a tharla ní raibh muidne inár gcónaí in ceann de na tenements. Bhí muid inár gcónaí agus tógadh mé i mo chónaí in sean óstán. a bhí ina dhiaidh titim as na laethanta órga agus bhí sé cineál titim as a chéile faoin am go raibh muidne ann. But nuair a bhí m'athair agus mo mháthair ag pósadh luath sna caogaidí, fuair siad an teach seo ar cíos ó chomharsan ba leis an teach, mhol siadsan don uncail agus so chríochnaigh muid suas in teach ina raibh b'fhéidir seacht nó ocht seomra codlata ann thuas staighre. Bhí seomra suite a bhí scartha ón chuid eile den teach. Ní raibh aon chóras teasa sna teach, ní raibh aon seomra folctha ná tada mar sin, job boxes a bhí ann. Bhí leithreas taobh istigh, so ní raibh sé chomh bunúsach sin. But an rud a bhí aisteach faoi ná go raibh muidne ansin le ocht seomra codlata agus bhí Tithe eile béal dorais linne ina raibh teaghlach iomlán ina cónaí in seomra amháin. So bhí fíor bochtanas in sa sráid, bhí fíor bochtanas sa bhaile agus bhí fíor bochtanas sa tír. Agus bhí an sráid féin measctha ó thaobh daonra. Bhí cuid náisiúnaithe, Caitlicigh mar a bhí ann ag an am, agus cuid aontachtóirí, Protastúnaigh mar a bhí ann ag an am. Bhí dhá halla Oráisteach ag bun na sráide agus in sa sráid taobh thiar dínne. Bhí an Lambeg Drum mar cineál fuaimrian de m'óige because bhí dhá mhórshiúl in aghaidh na bliana ar an sráid, an dara lá déag mí Iúil agus an dara lá déag mí Lúnasa. Tá Doire beannaithe, tá dhá twelfths againne ansin i gcónaí. Agus mar a tharla, bhí na sluaite seo ag teacht isteach ag an stáisiún ag bun na sráide agus thosaigh siad ag mórshiúl suas síos an sráid le cineál fáilte a chur romhainne ar fad. So bhí an, bhí an. t-atmaisféar idir muidne agus na comharsain go maith, déarfainn, do 10 mí den bhliain. But ar feadh 2 mhí den bhliain, mhothaigh tú ansin an fuacht, mhothaigh tú na míonna is teo sa bhliain, bhí siad ar na míonna is fuaire sa bhliain ó thaobh comharsanacht agus leithéid de sin. Sin ráite, you know, ní raibh aon duine ag marú a chéile ar an sráid ná tada mar sin, but bhí muid mar sin. Tharla in 1968 gur leag siad an chuid is mó de Shráid an Diúc agus gur bogadh muid suas go dtí barr an chnoic, nó eastát nua tógtha darbh ainm Gob na Scáile. Bhí muidne an tríú teaghlach isteach go dtí an estate sin. Ní raibh tada ann, ní raibh sráideanna ná tada ann nuair a bhog muid isteach. Agus seo an tréimhse mhór athfhorbairt a bhí ins na Sé Chontae ag an am. Bhí go leor eastát tithíochta á tógáil ag an am. Agus cuireadh muidne go dtí Gob na Scáile. Agus déarfainn seo go hionraic, faraor, thosaigh an scoilt ag tarlúint ag an am sin, go raibh Gob na Scáile fágtha, a bheag nó a mhór, le náisiúnaithe agus na Protastúnaigh a bhí ag bogadh i Sráid an Diúc, bhog siad treo eile. So, comhaimseartha leis an Cárta Feachtais Sibhialta, cheana féin bhí muid ag bogadh isteach go dtí an dá phobal seo. Fós féin, bhí an ceantar ina raibh mise, Gob na Scáile, ina fíor fíor mhionlach i gcomparáid leis an mórcheantar ina raibh muid, an Taobh Uisce. Bhí an Taobh Uisce go dtí le déanaí, go dtí b'fhéidir 20 bliain ó shin nó mar sin, mórlach na ndaoine a bhí ann, bhí siad de bunadh dílseoireacht, aontachtóireacht, Protastúnach, agus mionlach a bhí in sa cheantar ina raibh mé ag an am. Now tá sin athraithe ó shin agus tá muinín ag daoine agus d'fhás an muinín seo thar na blianta agus tá Gob na Scáile anois, is dócha go bhfuil sé aitheanta anois mar cheantar chomh poblachtánach le háit ar bith eile in sa tír, you know, so tá sin an-an-spéisiúil dúinne, an cineál athrú sin thar na blianta. But fós féin, bhí meon léigear de saghas éigint ann because bhí muid timpeallaithe, agus tá ceantracha i mBéal Feirste díreach mar an gcéanna, tuigim sin, but bhí muid timpeallaithe leis an taobh eile, you know, na hAontachtóirí agus a leithéid sin. Rinneadh ionsaithe ar an cheantar go rialta, rinneadh ionsaithe ar an séipéal go minic agus an clochar go minic agus bhí, ó aois óg, bhí muid amuigh ag foghlaim cosanta ag 13 bhliain, 14 bhliain ag dul amach le cosaint a thabhairt don tséipéal áitiúil, mar a bhí daoine ag déanamh i mbailte eile freisin. So bhí sin an cineál cúlra. But bhí cairde agam ón dá phobal, like níl aon amhras faoi sin, bhí aithne agam orthu, but tobann go leor ina dhiaidh an tréimhse sin, bhí, mar a deirim, ansin an cineál scoilt, scoilt polaitiúil. Bhí an stát féin, thuig muid, thuig muid go raibh muid difriúil ó, ó an, an stát ina raibh muid gafa. So, i nDoire, téann daoine go dtí Dún na nGall fá choinne na saoire i rith an samhraidh. Nuair a bhí mise ag fás suas, bhí áiteanna mar Bun Cranncha agus Oileán Dumhach agus áiteanna mar sin, na, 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 na draws, sin an áit go raibh muidne ag dul. Na daoine eile, bhí siadsan ag dul i dtreo Portrush. Port Stewart agus a leithéid. So bhí fhios againne go raibh an difear sin ann. But chomh maith leis sin mhothaigh muid an difear leis an stát féin. Bhí an stát mar namhaid ann dúinne. Bheadh scéalta i gcónaí ag dul timpeall faoi cén leabhar go raibh cead agat a bheith agat sa teach agus a leithéid, you know, faoi an Acht Speisialta, you know, bhí Dan Breen's Fight for Irish Freedom mar cineál rud a bhí i bhfolach seachas rud a bheadh ar an shelf mar atá anois, stuff mar sin. But chomh maith leis sin, bhí na cineál, nuair a bhí daoine ag caint faoi an IRA mar shampla, ní raibh siad ag caint faoi really na caogaidí, bhí siad ag dul níos faide siar, bhí siad ag dul b'fhéidir go dtí na daichidí agus níos luaithe ná mar sin. But bhí, is dócha go raibh stair agus scéalta mar sin ins na teaghlaigh chomh maith, you know, so bhí fhios againne go raibh an rud seo sa chúlra. Ní raibh aon meas ag daoine ar na póilíní ina dhiaidh 1968 nuair a bhí muidne bogtha go Gob na Scáile cúpla mí sula tharla an mórshiúl ar an 5ú lá 5ú lá Deireadh Fómhair 1968. But bhí muid ar an sráid an tráthnóna céanna ina dhiaidh. Chuaigh gach duine síos le feiceáil cad a bhí ag tarlúint. Cad é an rud seo? Cannon uisce? Ní raibh fhios againn, ní raibh muid réidh nó ullamh don tsaghas rud a bhí ann agus bhí fhios againne go raibh na póilíní mar namhaid roimhe but bhí sé ciontaithe ón dáta sin ar aghaidh. Agus an raibh an pholaitíocht i réim i do theach, an raibh poblachtánachas i réim le tuismitheoirí s'agat nó an é go raibh an tréimhse sin de na cearta sibhialta ag spreagadh an pholaitíocht ionat agus tú ag feiceáil an círéib agus an. réabadh seo ag tarlú thart ort? Yeah, sílim go bhfuil sé deacair do daoine ó an bhunús náisiúnach sin i nDoire nó in áiteanna eile a rá nach raibh polaitíocht éigin sa teach because bhí amhráin agus stair ó b'fhéidir sean uncail a bhí agamsa, mo mhamó, mo sheanmháthair féin a bhí mar chuairteoir ar príosúnaigh leis an Cros Glas i bPríosún Doire. Agus bhí scéalta againne faoi cairde mo mháthar a bhí i bpríosún ins na daichidí, ar bualadh orthu, ar cuireadh an píobán uisce orthu i lár na hoíche agus you know tháinig seo ar ais orainne 40 bliain ina dhiaidh sin, bhí siad ag cleachtadh na rudaí céanna arís. Bhí cara agus comharsan de mo mháthair, Seán Dolan, a bhí imtheorannaithe ar an bád Nelrada agus nuair a scaoileadh saor é as fuair sé bás taobh istigh de 2 mhí ina dhiaidh sin. Scaoileadh saor é ón prison toisc go raibh sé chomh tinn le rud éigin a phioc sé suas in sa phrison agus bhí a uaigh mar shrine dúinne ar an Domhnach nuair a bhí muid ag dul amach le cuairt a thabhairt ar uaigh mo mhamó nó whatever, stop muid i gcónaí ag uaigh Seán Dolan chomh maith agus Staff Captain Seán Dolan a bhí scríofa ar an rud, ní raibh aon amhras faoi an taobh sin. So yeah, bhí cuid polaitíocht ann, but ní polaitíocht oscailte. Bhí m'athair an-chiúin agus séimh faoi rudaí ins na laethanta sin. Tháinig sé ó faoin tuath agus is dócha ní raibh cnámh seicteach ina chorp. B'fhéidir go raibh cnámh seicteach ag mo mháthair agus tógadh í in sa chathair. Beagáinín, bhuel, níl mé ag rá go raibh sí seicteach, but bhí níos mó tuiscint déarfaimid ar ar an teannas sin a bhí ann agus bhí scéalta aici faoi a hathair féin. Rinneadh ionsaí air ag na Dílseoirí, scaoileadh é agus gortaíodh é ag an am thiar sna fichidí. So bhí rudaí mar sin in sa scéal, but ní teach mór polaitíocht a bhí ann. Cé go bhfuil mé ag rá go raibh scéalta polaitíochta ann. Agus cad é an bealach then Eoin a ndeachaigh an tréimhse sin i bhfeidhm ortsa mar dhuine óg a bogadh i dtreo 69, siar Dhoire agus an pléascadh iomlán a bhí ann, caithfidh go raibh tú féin go fóill ina dhéagóir agus cad é a spreag tú féin chun ról a imirt ins na himeachtaí a bhí ag titim amach? Yeah, agus deirim seo, Fergal, sílim go bhfuil cuid maith de mo chairde a bhí i bhfad níos tapaí as na blocks ná mar a bhí mise. Bhí mé polaitiúil, bhí mé ag na mórshiúlacha cearta sibhialta agus rudaí mar sin ó aois an-an-óg, but ní raibh cónaí orm insa Bogside. So mar sin, an teagmháil, más maith leat, a bhí ann leis an IRA inár ceantar, bhí sé b'fhéidir ag fad láimhe uatsa seachas díreach mar a bhí ins na háiteanna eile. But bhí mé amuigh ar, mar a chuir siad fadó, is cineál focal nach mbeadh chomh fashionable a rá anois, but vigilantes. Bhí na vigilantes amuigh san oíche ag cosaint, mar a dúirt mé ansin, an séipéal agus an communist rudaí mar sin. So bhí tú ag teacht i dteagmháil le daoine níos sine a bhí páirteach in san arm ag an am. Agus ansin maraíodh cara liom nuair a bhí mé 15, óglach, bhí sé 16 bhliain ag an am, Jim O'Hagan. Bhí sé 50 bliain marbh i mí Lúnasa na bliana seo caite, dochreidte, lifetime iomlán. Agus bhí mise in sa rang scoile leis, bhí muid an-an-chairdiúil agus fuair seisean bás agus déarfainn, ní hé gur scanraigh sé sin mé, but bhí dúiseacht nó fuascailt éigint ann nó awakening de saghas éigint ann ag rá tá seo dáiríre, tá daoine óg ag fáil bás anseo chomh maith. Tháinig Domhnach na Fola cúpla mí ina dhiaidh sin agus ní raibh duine i nDoire nach raibh aithne acu ar duine nó clann nó comharsan nó cara a fuair bás ansin. But fiú mura raibh aithne pearsanta agamsa ar formhór na daoine, bhí aithne agam ar chuid acu a bhí an aois chéanna nó bliain nó mar sin níos sine ná mé. But is an ionsaí a rinneadh ar ár gcathair agus ar ár baile ag an am agus bhí sin dochreidte agus tá 's agam go raibh sí mar an gcéanna in áiteanna eile chomh maith but nuair a mhothaíonn tú an cumhacht an stát ag teacht isteach agus ag marú daoine ar do shráideanna bhí 1972. tosaithe agus críochnaithe le slad inár n-aghaidh because ag deireadh na bliana sin rinne na dílseoirí ionsaí ar an teach tábhairne amháin áitiúil in sa cheantar, ní raibh pub amháin in sa cheantar, Annie's Bar, agus 3 lá roimh an Nollaig d'ionsaigh siad grúpa seandaoine a bhí ina suí ag amharc ar chluiche sacair ar an teilifís agus mharaigh siad cúigear duine agus ghortaigh siad cúigear nó seisear duine eile. Caitlicigh agus Protastúnaigh araon a bhí in sa pub, nó bhí an pub measctha ansin. So bhí rudaí mar sin mar na rudaí a bhí ag ullmhú agus ag cruthú. Ag an am céanna bhí saol eile ag dul ar aghaidh. Bhí mise, mar a bhí go leor daoine, in club óige. So, you know, oícheanta go raibh tú ag dul go dtí an club agus oícheanta go raibh tú ag casadh le daoine eile agus, you know, déanamh rudaí éagsúla ansin. But ansin, sin na rudaí a thiomáint mé an treo sin. Agus cairde, tá cineál vicious circle ó an aoisghrúpa i mo chuimhní. B'fhéidir go bhfuil cuimhní ag daoine eile i bhealach eile. Bhí do chairde gafa, chríochnaigh do chairde isteach in sa Chrom nó sa Chéis nó McGilligan agus bhí tú ag dul suas maidin Sathairn ar an bus ó Doire le cuairt a thabhairt orthu agus bhí tú ag rá fucking caithfidh mise díoltas éigin a bheith ann do mo chairde a bheith i prison and it was only leading bóthar amháin go raibh tusa chun a bheith ann ina ndiaidh, you know, sin an saghas rud a bhí ann agus is cuimhin liom like bhí mise níos minic in sa Chrom ag tabhairt cuairt ar cairde i rith na blianta sin maidin Sathairn ná áit ar bith eile, you know. So bhí sin an-aisteach. So níl fhios agam má chuirfeá go raibh, go raibh, nach raibh aon chrích eile chun a bheith insa scéal do formhór na daoine óga ag an am sin. Now bhí go leor leor daoine nár chríochnaigh suas i prison ar chor ar bith agus tá's agam sin chomh maith. But anyway, sin an treo go rachaidh muidne. Agus ansin nuair a gabhadh tú, Eoin, cén aois a bhí tú? Bhí mé 20. Agus. Más rud é sinne na dóigh. Sin a rá, mhothaigh mise ag an am go raibh mé sean. Nuair a bhí mé ag teacht isteach, bhí cuid mhaith de mo chairde, bhí siad i prison ag 17 agus nuair a bhí mise ag siúl timpeall an Chrom, bhí daoine ann 17, 16, you know, so. Agus an ndeachaigh tú just láithreach bonn fríd an conveyor belt system, b'fhéidir gur bhain an focal ar ais, tá mé ag déanamh gur scríobh tú air sa leabhar dóibh siúd b'fhéidir nach mbeadh ar an eolas faoi. So, Tugadh mé isteach in mí Lúnasa 1976. Ní raibh an agóid clúite tosaithe fiú ag an am sin, but bhí fhios againne go raibh rud éigin ag teacht agus bhí stádas bainte roimhe sin. But níor thuig daoine cad a bhí chun tarlúint. Shíl mé ag an tús go raibh mo chairde a bhí in the Leather Wallet Factory chun a bheith ag cailliúint an stádas a bhí acu agus nach mbeadh aon crosanna adhmaid eile ag teacht amach. But no, bhí an stádas le fanacht ansin. So thuig muid ansin gurb é na daoine a bhí ag teacht isteach ina dhiaidh an dáta áirithe seo. So roghnaigh na Sasanaigh an dáta an chéad lá mí Márta agus bhí sé mar chuid de próiseas coiriúlú nó criminalisation. In 1974 dóigh na príosúnaigh ins na cásanna in sa Chéis, na huts agus na cages ina raibh siad, na poblachtánaigh. Agus mar fhreagra air sin cuireadh an Gardiner Commission ar bun, breitheamh Sasanach, right? Agus is dócha gur amharc siadsan ar an rud go raibh 80 duine in gach ceann de na cásanna seo agus bhí sin do-bhainiste acu. So bhí siad ag iarraidh an rud seo a dhéanamh i bhfad, bhfad níos lú agus mhol seisean go mbeadh cillíní nó cellular accommodation curtha ar fáil. Mar a tharla, chruthaigh siad na blocanna H agus bhí 24 cillín ar fáil in gach sciathán ansin. So bhí sé, cheana féin bhí sé ag dul ó 80 síos go dtí grúpaí i bhfad níos lú ná sin, de 24. But chomh maith leis sin bhí na doirse dúnta so bhí sé ag dul síos go dtí duine amháin. The unit was now duine amháin seachas 80 ina room. Agus an rud seo faoi choiriúlú, bhí trí cos mar a tháinig muid ar an tuiscint b'fhéidir ins na 78 nó mar sin, go raibh coiriúlú ann criminalisation ionas nach mbeadh daoine taobh amuigh ag smaoineamh faoi cúrsaí polaitiúla. Bhí normalú ann so thosaigh siad ag cur airgead isteach go dtí na ceantracha bochta agus airgead fíor fíor gearrthéarmach a bhí ann, DeLorean agus áiteanna mar sin, ag rá féach tá gach rud normálta anseo, tá postanna agaibh anois, cad tuige go bhfuil sibh i mbun na troideanna anseo. Now bhí, tá's againne anois le hindsight nach raibh na postanna seo chun maireachtáil rófhada. Bhí siad an-ghearrthéarmach, mar a dúirt mé. Agus an tríú rud a bhí ann ná ualú nó Ulsterisation. Agus bhí siad ag amharc ar an rud a tharla is dócha i Meiriceá le Vietnam. Bhí na body bags ag teacht abhaile ó Vietnam agus bhí gluaiseacht frith-chogadh tosaithe in Meiriceá. Agus bhí na Brits ag amharc air seo go raibh corpanna saighdiúir Briotanach ag dul trasna anois in body bags. Caithfidh muid a rá nach cogadh atá ann. So chuir siad an RUC, PSNI mar a bhí, isteach insa líne tosaigh agus bhí siad ag rá ní fadhb dúinne é, it's the Paddies ag troid eadarthu féin atá ar siúl anseo. So sin an trí chos. An criminalisation, sin an rud a raibh an tionchar is mó orainne. So i 1976 bhí na chéad daoine ag dul os comhair na cúirteanna cúisithe ina dhiaidh an dáta draíochta seo, an chéad lá mí Márta. Agus tá tuairim agam, níl ann ach teoiric, but tá tuairim agam faoi an dáta féin, an chéad lá mí Márta. Rinne Gardiner an tuairisc i 1975. Bhí tréimhse ama de dhíth leis an athrú an stádas a bhaint ó na statute books do daoine ina dhiaidh sin. So abair go dtógann sé sin sa Pharlaimint cúpla mí in Westminster nó pé áit chomh maith leis sin. But chomh maith leis sin, hand in hand, bhí siad ag tógáil na blocanna H. So is dócha gur chuir siad ceist ar Paddy the Builder agus dúirt siad, cén uair a bhí an chéad block oscailte? Agus dúirt sé, well, let's say b'fhéidir mí Márta na bliana seo chugainn. So phioc siad dáta agus dúirt siad, beimid ábalta fáil réidh le stádas faoi an dáta seo. Right? Now sin mo theoiric, right? B'fhéidir go bhfuil, b'fhéidir go bhfuil rud éigin in PRONI nó in Q a bhfuil sonraí níos fearr ná sin ann. But, you know, anyway, roghnaigh siad an dáta seo. Aon duine a bhí cúisithe ina dhiaidh an dáta sin le cúiseanna ina dhiaidh an dáta sin, chaill siad stádas. Aon duine a bhí cúisithe roimhe nó ina dhiaidh, nó ina dhiaidh, le cúiseanna ina dhiaidh. Seachtain? Dhá sheachtain. So bhí go sin an-spéisiúil go siúd an eala a bhí coicís, literally coicís, bhí sé sin living it up. Agus bhí daoine, agus bhí daoine chomh cúisithe, agus chas tú orthu ar choimheád, Liam, bhí daoine chomh cúisithe, stádas ag duine amháin, gan stádas ag an duine eile, toisc nár shínigh duine éigin ráiteas go raibh sé san IRA go dtí an tríú lá Márta, agus an duine eile a shínigh an ráiteas ar an 28ú Feabhra, he was away in a, you know, tharla rudaí mar sin. So, ag an tús, bhí an chodarsnacht mór ann dúinne. Daoradh Ciarán Nugent ar an, i lár mí Meán Fómhair, b'fhéidir an ceathrú lá déag nó dáta éigin mar sin i mí Meán Fómhair, agus mar a deir an stair anois gur tháinig sé isteach leis an cúl éadaigh agus dúirt Ciarán go mbeadh tairne agus casúr de dhíth because they would have to nail it because ní raibh sé chun é a chaitheamh. And bhí sé chomh simplí sin, sin tús an agóid. Agus le aon agóid, le aon feachtas mór, aon gluaiseacht mór fealsúnachta ansin, ní thógann sé ach duine amháin a seasamh an fód agus sheas Ciarán an fód, tá an t-ádh linn gur sheas sé an fód an lá sin agus nár dhúirt sé, ah sure, cuirfidh mé ann é, níl mé ach ag fáil 3 bliana anseo, beidh mé mé. Sheas sé an fód agus thosaigh daoine eile dá leanúint ins na seachtainí ina dhiaidh sin. Luaigh tú an focal conveyor belt. So an conveyor belt a bhí ann ná go raibh daoine gafa, brúidiúlachas imeartha orthu ins na Goughs and Castlereaghs and Strands and so on. Tógtha siar os comhair Cúirt na Diplock nach raibh ann ach an breitheamh amháin. Daoradh agus ar ais go dtí na Blocanna H nó Ard Mhacha because chaill na mná a stádas freisin ag an am céanna. So bhí an chodarsnacht in Ard Mhacha fíor fíor éasca a fheiceáil because bhí mná in sciathán amháin de phriosún le stádas agus bhí mná in aice leo nach raibh stádas acu. In sa Cheis, in sa Cheis Fhada, bhí na daoine le stádas ar taobh amháin den balla agus daoine gan stádas ar taobh eile den balla. Agus tá an Cheis, Long Kesh féin, áit an-an-mhór, dochreidte mór nuair a smaoiníonn tú faoi an méid spás a bhí do na 22 nó 23 cásanna, and then ar an taobh eile den balla thóg siad priosún a bhí chomh mór le sin. Ar an taobh eile. Agus tá rud aisteach duit ar sin chomh maith, an rud seo faoi ag baint an stádas. Nuair a bhí siad ag dearadh an príosún nua, agus tá na cáipéisí aimsithe anois in PRONI, so bhí comhfhreagras idir státseirbhísigh agus bhí an nóta lámhscríofa seo ag dul ar aghaidh. Bhí an ailtire ag moladh go mbeadh H-Block 7 urlár tógtha in site of the prison, right? Agus bhí sí ag moladh an t-ainm High Kesh a chur air, right? So bhí dearadh beag aige den High Cheist seo, right? Agus bhí an státseirbhíseach ag scríobh, "The minister will not be happy with this," right? Remember, the minister wants to disassociate the political element, which we will never get away from, má tá an príosún ar suíomh na Céise Fada. The sign of madness? Déan na rudaí céanna arís agus arís agus ag súil le toradh difriúil agus ní raibh siad ábalta stop an rud a bhí siad ag déanamh. So thóg siad in ionad 7 urlár, which would have been pretty, pretty dramatic an oíche gur chuir muid 3 tine, I'd say, ón mótarbhealach. But in ionad sin thóg siad 8 blocanna íseal agus bhí an áit chomh mór le áit eile. Bhí an príosún féin mar a bheadh bábóg Rúiseach nó a Russian doll. So ón taobh amuigh ag dul tríd geata ina dhiaidh geata isteach go dtí phases níos mó geataí, taobh istigh de na phases block geataí, geataí, geataí go dtí gur chríochnaigh tú suas in sa cillín. Agus shíl siad, mar atá fhios againne go raibh siad mícheart faoi seo, but shíl siad go raibh an áit go hiomlán impregnable agus ní raibh. But dúinne ceapaim, tá Pat anseo chomh maith is ón mbliain iarfhear fluid eile anseo, but shíl muid ag an am go raibh sé, go raibh muid imithe ón domhan. Ní raibh muid ábalta teagmháil a dhéanamh le tada ag an tús. But de réir a chéile, bhris muid an córas síos. Agus ar a cás féin daoradh thú chuig tréimhse saoil. Tréimhse saoil. 77. 77. Bealtaine 77. Agus just an comhthéacs a thabhairt de sin den ghlúin úr atá anseo anois, is dóigh liom nuair a chaill tú do stádas polaitiúil insa tréimhse sin agus nuair a chuaigh tú ar an agóid, ar chiallaigh sin dar leat b'fhéidir nach bhfaighfeá amach as an phríosún, ní raibh dáta agat, dáta, ní raibh dáta buan agat, ní raibh cinnteacht ar bith agat i dtaobh an tréimhse príosúntachta a bhí os do chomhair amach. Yeah, because níor thosaigh feachtais le daoine a bhí ag déanamh saoil a scaoileadh saor ón prison go dtí 88, 89 b'fhéidir. So, like, ní raibh muid ag glacadh páirt in sna na athbhreithnithe nó na reviews ar chor ar bith. Ní raibh, in fact, ní raibh san go raibh athbhreithnithe ag dul ar aghaidh don chéad 10 mbliana nó níos mó ná sin. So ní raibh muid ag glacadh páirt iontu. Agus fiú nuair a thosaigh muid saghas leath isteach leath amach as na reviews seo, is cuimhin liom fear áirithe amháin, bhí an éalú ina dhiaidh tarlúint bliain roimhe sin nó cúpla bliain roimhe sin, agus chuaigh sé amach agus bhí an rialtóir freaking bailte leis ag rá, "Caithfidh tú páirt a ghlacadh nó ní bheidh tú scaoilte saor." Agus dúirt sé, "Well, the IRA have got more people out of here than what you have, so I think I'll rest my chances with them." So, ní raibh spéis againne in sa rud sin. So, ar cheap mé go raibh mé chun a bheith riamh as an áit? Well, yeah, I mean, like, dá gcaillfeá dóchas iomlán, then tá tú i dtrioblóid ansin. But níor thuig mé cad é mar a bhí mé chun a bheith riamh amach. So, there was dóchas, but there was no cruthúnas. Agus ansin i dtaobh agóid na Plúide féin, b'fhéidir is go bhfuil ar roinnt linn fan chéad taithí agat ar agóid na Plúide agus cad é mar bhí go tá's agam ceann de na rudaí atá tú féin aitheanta leis agus go fóill féin go dtí lá atá inniu ann is an spéis a chuir tú insa Ghaeilge agus an dóigh gur chothaigh tú an Ghaeilge agus gur shealbhaigh tú an Ghaeilge agus chuir tú spéis ann ó shin go dtí an lá atá inniu ann. So b'fhéidir go mbeidh sin sé deacair a rá just i dtús báire fan taithí ag dul ar an agóid agus an dóigh go ndeachaigh sin i bhfeidhm ort. So bhí teacht ar an bPluid nó dul ar an bPluid difriúil do daoine difriúil. Bhí mé ag caint le fear ar maidin as Doire, cara liom a bhí comhchúisithe liom agus tháinig sé síos go dtí an prison mí i mo dhiaidh. Landáil mise isteach go dtí block 4. Chaith mé seachtain ansin, seachtain go dona, caithfidh mé a rá, seo an 77. Mí ina dhiaidh sin bhí H4 dúnta síos arís. Ní raibh ach sciathán amháin againne ann ag an am sin agus bhog muid go dtí H5. So nuair a landáil seisean mí i mo dhiaidh isteach go dtí H5 níor cuireadh lámh air. Landáil sé isteach sa fáinne, chuaigh sé go dtí an sciathán gan aon trioblóid ar chor ar bith. Agus dúirt sé sin liom, bhí cuid daoine a tháinig isteach ar an chéad lá nár tharla aon rud daofa ar an chéad lá. Mo thaithí den rud, tá sé beagán difriúil ó sin. Cuireadh cúis i mo leith go raibh mé páirteach in marú ball den RUC agus nuair a landáil mé ar na blocanna, ba léir ón nóiméad gur chuir mé mo chos isteach insa block an tráthnóna sin go raibh siadsan chun díoltas a fháil air seo agus like, níl mé chun bheith dul isteach ró-mhion sa rud, but buaileadh mé go dona. Go leor amanta ar an chéad chúpla lá tharla seo, you know, bhí siad fíochmhar agus shíl mé, shíl mé go raibh mé really chun a bheith gortaithe go han-an-dona. But then, stop sin tríd comrádaíocht because dúirt muid leo nach raibh muid chun ithe go dtí gur stop siadsan an bualadh agus bhí cúpla, déarfaidh muid heavy diggers ina dhiaidh landáil an seachtain céanna liomsa, Livy, Pat Livingstone agus Cormac Mac Airt, faraor atá imithe anois, Áine, and nuair a bhí na bardaí síos ag mo dhoras ag bagairt mise, you know, 5'7", bhí an beirt lads suas ag an doras ag iarraidh an doras a tharraingt ó na hinges, right, agus ag screadaíl ar na bardaí agus, you know, Uchtaigh sé sin mé, like, thug sin spreagadh domh den rud because bhí mé an-an-ionraic faoi. Nuair atá daoine ag do bualadh agus leathuair a chloig ina dhiaidh sin, bualadh eile agus leathuair a chloig ina dhiaidh sin, you know, sin mar a tharla an chéad lá. Bhí mise go hiomlán trína chéile faoi seo. But anyway, fuair mé cairdeas, comrádaíocht agus spreagadh agus rudaí mar sin agus an Satharn ina dhiaidh sin, ina dhiaidh b'fhéidir 5, 6 lá. D'oscail siad an doras maidin Sathairn luath agus dúirt an bardach liom, he says, cuir do lámh amach ansin, bhí mise i mo sheasamh ansin le pluid orm. Chuir mé mo lámh amach agus chuir sé dornasc orm, right? Agus dúirt sé, amach leat, agus thóg siad muid amach as H4. Nocht, bhain siad an pluid dínn, right, so thóg siad an dream ar fad againne, nocht, agus thóg siad muid trasna go dtí H5, handcuffed, right, 150 méadar in the nude, handcuffed, right, agus tógadh muid isteach go dtí H5. Agus ansin nuair a chuaigh mé ar an pluid, cos an tseachtain roimhe sin, really bhí mé in ifreann, right? But landáil mé in H5 agus bhí na fir ar mire seo ag scairteadh amach an fhuinneog agus féasacha móra fada agus gruaga fada. Seo daoine a bhí ann b'fhéidir le 4 nó 5 nó 6 mhí romhamsa agus cuireadh mé isteach sa cillín le fear darbh ainm Martin McKenna, Polar Bear, fuair sé bás ina dhiaidh sin, scaoileadh saor é agus fuair an créatúr bás i dtimpiste bóthair. Agus dúirt mé, cá bhfuil mé? Tóg ar ais go dtí H4 mé leis an bhfear leis an bhféasóg mhór seo. But anyway, arís, cairdeas, comrádaíocht, spreagadh agus ina dhiaidh sin bhí mé ann agus bhí mé páirteach in sa rud a bhí ag dul ar aghaidh. Tapaidh go leor, thuig muid go raibh orainne rud éigin a dhéanamh leis an intinn a choinneáil slán agus sábháilte. Because ní raibh aon rud ins na cillíní le léamh, ní raibh leabhar, nuachtán, ní raibh raidió, teilifís, like tá seo ar fad cliste mar cineál litany de na rudaí nach raibh againne, but sin mar a bhí, ní raibh aon rud ann. But an rud nach raibh acu ná an intinn, bhí sin againne agus thosaigh daoine ag iarraidh an intinn a choinneáil gnóthach agus bhí ranganna beaga simplí tosaithe faoi rudaí, bhí daoine ag déanamh quiz agus rudaí mar sin. Bhí corr duine le Gaeilge ó na Cásanna but ní raibh na ranganna eagraithe ag an am sin, seo samhradh 77. Agus ansin i Meán Fómhair nuair a d'athoscail na cúirteanna, bíonn na cúirteanna dúnta, cúirteanna in Crumlin Road, dúnta i rith an tsamhraidh, so nuair a d'oscail siad sin arís ina dhiaidh an summer recess mar a chuirtí air ag an am, d'iarradh Bobby Sands agus Joe McDonald agus Séimí Finucane agus an seisear, Seán Lavery, Gabriel and Séimí Martin. D'iarradh iadsan insa chéad batch sin. Níor tháinig Bobby, Joe nó Séimí díreach go dtí na blocanna because bhí troid acu insa chúirt le cúpla bardaí agus fuair siad tréimhse ar na cláracha insa Crom, áit go raibh fir pluid eile, right, a bhí practically déanta i ndearmad ag daoine, na daoine a bhí ag déanamh daoire beag níos lú ná 3 bliana. Daoine mar Fairy Joe agus Séimí Duff agus daoine mar sin, bhí b'fhéidir leath dozen nó mar sin acu. So chuaigh Bobby agus Séimí Finucane agus Joe McDonald isteach ansin and then tháinig siad go dtí na blocanna ansin i dtreo tús Deireadh Fómhair. Agus tháinig Bobby isteach mar cineál whirlwind, right? Bhí sé chun ranganna a thosú agus bhí sé chun bolscaireacht a thosnú agus scríobh litreacha agus because bhí sé mar liathróid lán de fuinneamh i gcónaí, nó sin mar mar bhí. So thosaigh seisean na ranganna i mbealach níos eagraithe ná an rud thar a bheith scaipthe a bhí ann roimhe sin. Agus. An córas a bhí ann, an córas foghlama, bhí sé mar cineál pyramid, you know, bheadh duine amháin ag teagasc na beirt, triúr seo and then bhí siadsan go tobann mar múinteoirí ábalta na daoine faoi sin a theagasc agus ar aghaidh mar sin. So bhí sé mar pyramid but tá's agat an deacracht le pyramid schemes, you know, tá duine éigin chun fulaingt ag an bun. So na rudaí a bhí mífhoghlamtha ón barr faoin am go bhfuair siad go dtí an bun, bhí roinnt mhaith botún á fhoghlaim ag daoine ag an bun ansin, you know. But sin ráite, ar a laghad bhí muid ag déanamh rud éigin arís agus bhí an teanga an-an-tábhachtach dúinne mar modh cumarsáide nach dtuigfeadh na bardaí. Bhí sé mar rud féiniúil, bhí muid ag rá seo ár identity, tá muid Éireannaigh, cad tuige nach bhfuil muid ag labhairt an teanga agus mar deir muid sin cumarsáid, thug sé cumarsáid dúinne agus thug sé caitheamh aimsire chomh maith le gach rud eile ansin, bhí sin tábhachtach freisin. Agus i do chás féin, thóg tú an Ghaeilge Shlog mé é. Shlog mé é níos mó ná thóg mé é. Yeah, bhí, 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 bhí foghraíocht na Gaeilge agam ó mo laethanta scoile but ní raibh, ní raibh caint ar chor ar bith agam so agus bhí cuid focal agam but ní raibh really, ní raibh mé ábalta abairt a chur le chéile. Bhí, Bhí córas foghlama agam, agat, aige, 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 you know, sin mar a bhí sé, mar cineál nursery rhyme, gan aon chumas na rudaí seo a chur le chéile. So bheadh daoine ag smuggláil isteach, nuair a thosaigh muid ag glacadh le cuairteanna, bheadh daoine ag smuggláil isteach píosaí beaga as nuachtáin, clanna ag scríobh píosaí, goideadh leathanach as foclóir daofa, rudaí mar sin. Na fir ins na cásanna, Bhí siadsan i ndiaidh líne rúnda a oscailt agus bheadh cuid stuff ag teacht dúinne an bhealach sin. But ní raibh aon leabhar, ní raibh aon leabhar nó gramadaí nó rialacha oifigiúla mar sin ann. So bheadh, uaireanta bheadh focal in úsáid in sciathán amháin nach raibh in úsáid in sa sciathán eile because bhí an duine thall ansin, you know, b'fhéidir gur fhoghlaim sé Gaeilge ó Cyril McCurtain ins na Cásanna agus Gaeilge na Mumhan a bhí aige whereas duine eile anseo, you know, bhí Gaeilge Ráth Chairn aige nó, you know, so bhí sin ann because is melting pot eile a bhí ins na Cásanna roimhe sin agus is as na Cásanna a tháinig formhór na múinteoirí neamhfhoirmeálta a bhí againne. Just bhí mé ag iarraidh d'aird a ghlacadh chuig an tréimhse agóidíochta. Ar ndóigh tá 'fhios agam gur scríobh tú faoi insa leabhar. Ag amharc ach go háirithe ar tús an b'fhéidir an agóid gan níochán. Tá 'fhios agam bhí ócáid againn an tseachtain seo caite, bhí Jazz McCann agus Laurence McKeown ag caint fá dtaobh de Gheimhreadh 78, an geimhreadh cáiliúil nó mícháiliúil sin agus gur shíl siad go raibh siad ag dul bás a fháil an am go raibh sé chomh fuar. insa tréimhse sin agus glacfaidh muid isteach then chuig an chéad stailc ocrais insa tréimhse sin. B'fhéidir gur mhaith leat, más féidir, do chuimhní chinn ar an tréimhse sin. Bhuel, an rud faoi an agóid ag an tús, ó chuaigh Kieran Nugent ar an agóid in Meán Fómhair 76 go dtí deireadh Feabhra 78, an rud is mó go dtiocfadh leat a rá faoi an agóid phluide ná go raibh sé leadránach. Bhí daoine faoi ghlas ins na cillíní an t-am ar fad. Bhí eachtra ó am go ham de foréigean ó na bardaí. Bhí síneadh aon rud, you know, mar a dúirt mé, raidió, teilifís, tada mar sin, nuachtán nó tada mar sin. But really is rud leadránach a bhí ann. Agus bhí muidne ag amharc ar an rud seo ná níl seo ag dul áit ar bith. Níl, really níl muid ag dul áit ar bith. Daoradh Brendan Hughes agus cúigear duine eile leis i mí Feabhra 70, sílim gur mí Feabhra a bhí mí tús 78 cibé scéal. Chaill siadsan stádas, bhí stádas acu sna cásanna, bhí, bhí troid de saghas éigin, scliúchas éigin in ceann de na cásanna, tógadh seisear acu amach agus cúisíodh iad ins na Magistrates Courts in Lios na gCearrbhach nó rud éigin agus fuair siad daoradh sé mhí as assault. ina dhiaidh an chéad lá mí Márta. So chaill siad an stádas. So tháinig an darc síos agus ba léir don darc ag an am, bhí sé ceaptha mar OC beagnach láithreach agus ba léir dó go raibh an agóid seo go hiomlán stagnating. Agus b'fhéidir go raibh muid ag cailliúint cuid daoine ón agóid. Ní cuimhin liom mórán daoine ag imeacht but bhí corrduine ag imeacht. But an rud b'fhéidir nach raibh ag tarlúint ná ní raibh daoine eile ag teacht ann. Bhí níos mó ag dul go dtí na blocanna oibre ná b'fhéidir go raibh ag teacht ar an agóid, is dócha. Agus bhí an Darach ag caint le Tom McFeely agus is dócha Bobby agus daoine mar sin a bhí ar an foireann an campa. Agus tháinig scéal trasna ag rá. Cuir tús le díospóireacht in sa sciathán, tá gach rud ar an tábla, cad é mar atá muid chun teacht le réiteach ar an rud seo. So bhí roghanna éagsúla ann, thiocfadh linn scéal a chur go dtí na cásanna agus iarraidh ar ár gcomrádaithe ansin stádas a thabhairt suas, teacht go dtí na blocanna and then go mbeidh muid ar fad ag troid le chéile. Rud a bhí moladh but ní ró-chliste é mar mholadh because bhí an chodarsnacht iontach againne i gcónaí go raibh daoine le stádas agus daoine gan so níor bhac muid dul an treo sin. Dul isteach go dtí an córas agus an córas a scriosadh ón taobh istigh. Bheadh orainn na héadaí a chaitheamh le sin a dhéanamh. Dul isteach go dtí an córas agus pléasc buamaí ar fud an phríosúin. Arís bheadh orainn éadaí phríosúin a chaitheamh. So sa deireadh bhí caint ann faoi an géarú nó an escalation agus bhí an, sin an cineál buzzword a bhí ag dul timpeall tús mí Márta. Go mbeadh rudaí ag méadú. Now, mar a deir siad faoi hindsight it's a wonderful thing but sílim An rud a bhí ag tarlúint ansin ná go raibh perfect storm eile ag teacht. Go raibh muidne ag caint faoi an rud a mhéadú agus an géarú seo, an escalation seo, díreach ag an am céanna go raibh rialtóir an phríosúin, Hilditch, ag insint do na bardaí a bhí aige, agus tá seo ráite anois, tá sé scríofa ag bardaí, go raibh seisean ag tarraingt na bardaí isteach agus ag rá, tá go dtí Nollaig na bliana seo leis na daoine seo a bhriseadh. So ag am go raibh muidne ag iarraidh d'ante a mhéadú bhí siadsan ina dhiaidh cead a chinn a fháil le aon rud a dhéanamh ar ais orainne. So go tapaidh, in ionad do an géarú seo a bheith ag dul suas diaidh ar dhiaidh, níl muid ag 9, but where's that going to lead? Well, ní raibh fhios againne cá raibh sé chun dul, but go tapaidh nuair a thosaigh siadsan ag diúltú ligint do daoine dul go dtí an slop out agus ag caitheamh an stuif ó na potaí isteach go dtí na cillíní. Bhí an géarú nó an escalation seo in an acceleration seachas rud séimh agus réidh agus go hana-tapaidh bhí na coinníollacha taobh istigh de na cillíní chomh dona sin go raibh orainne an cac a chur ar na ballaí agus an mún a chaitheamh amach faoi an doras agus bhí muid ag iarraidh salach, sin an méid, but bhí brúidiúlachas á imirt orainne leis sin. Agus ansin tháinig siad timpeall, agus seo mar shampla den tslí go raibh rudaí ag dul suas an-an-tapaidh, thosaigh siadsan ag caitheamh an, ag spraeáil an díghalarán seo. Agus an t-ainm a bhí air ná Racosan agus bhí siad ag spraeáil an stuif seo gan é a leá nó diluted in aon bhealach agus bhí sé go hiomlán toxic an stuif seo. So bhí daoine ins na cillíní choking leis an fumes as an stuif seo. So tugadh an t-ordú dúinne na fuinneoga a briseadh agus bhí sé cineál The I'm Spartacus moment, right? Nuair a tharla rud do duine amháin, bhí muid ar fad ag déanamh an rud céanna. So ní raibh siadsan ábalta duine amháin a phiocadh amach, you know, as fuinneog a briseadh. Bhí 300 fuinneog briste ag an am céanna. Cúpla lá ina dhiaidh sin, tháinig siad isteach leis an troscán a bhaint ó chillín amháin agus tháinig an t-ordú, scrios gach rud. So scrios muid gach rud a bhí sna cillíní, gach duine ag an am céanna. Now nuair a bhí muid ag déanamh rudaí mar sin, ba léir go raibh slua cairb chun teacht isteach agus díoltas ann. But that was céim a dó in sa process. I mean, céim a haon was gach rud a scriosadh agus caitheamh amach an fhuinneog. So bhí rudaí ag tarlúint an-an-tapaidh. Agus tabharfaidh mé sampla duit cé chomh tapaidh. Bhí mise sa chillín le fear darbh ainm John Hunter. Now tá dhá John Hunters agus bhí mé sa chillín leis an beirt ag amantaí difriúil. So tá mé ábalta compare and contrast maith a dhéanamh idir an beirt John Hunters. But bhí mé sa chillín le sean John ag an am seo. Agus bhí Seán dul, bhí John ag dul amach ar cuairt agus chuartaigh siad é agus tháinig siad ar toitín amháin briste i bpóca an chóta. So chuir siad é go dtí na cláracha as a bheith i seilbh rud mídhleathach, toitín. So chaith seisean 4 lá ar na cláracha agus is le linn an 4 lá sin gur scrios muid na cillíní. So nuair a tháinig seisean ar ais ó na cláracha, bhí gach rud imithe ón chillín agus bhí an t-urlár lán de splinters agus ní raibh gloine sa fhuinneog agus bhí an troscán imithe, bhí an cillín folamh. Chas mé air an bhliain seo chaite, ina dhiaidh 40 bliain, right? Agus dúirt sí, Tháinig mé ar ais na Clarkin ansin, he says, I thought you went mad. And she's wrecked everything. It was an oíche sin nuair a thug sí fá deara go raibh sí ábalta daoine a chluinsint ins na cillíní eile cos ní raibh aon gloine sna fuinneoga. Gur thuig sí ansin go raibh muid i ndiaidh céim eile. So sin chomh tapaidh agus a bhí rudaí ag tarlúint. But tá ruball ar an scéal, ruball an-ghreannmhar i mo thuairimse. Fuair John 4 lá as píosa toitín briste ina phóca. Scrios 300 againne na fuinneoga agus an cillín agus troscán agus gach rud agus tháinig na Bardaí timpeall an lá ina dhiaidh sin agus chuir siad cúiseanna in aghaidh gach duine agus fuair muid ar fad caution not to do it again. So ar lámh amháin bhí the might of the empire in aghaidh duine fá choinne toitín agus ar an taobh eile bhí muid in So but rinne muid é arís cúpla uair ina dhiaidh sin. Gach am gur chuir siad píosa troscán isteach arís. Agus ansin i dtaobh tréimhse na stailceanna, cad é do, cad é do do chuimhne ar an tréimhse sin? Nuair a bhí muid ag plé an tseachtain seo caite, bhí daoine ag caint ar an chéad stailc in 80 agus an craic cineál neamhchonclúideach a bhí ann agus an buairt agus an brón a bhí ina dhiaidh sin. Then an darna stailc agus mar a tharla sé bhí Jazz McCann ag insint an scéal nuair a bhain Bobby an toghchán go raibh na raidióanna istigh ins na cillíní agus go ndeachaigh an ordú amach go raibh ar achan duine a bheith ciúin nuair a tháinig an scéal fríd gur bhain sé mar dá mba rud é go raibh callán ann bheadh na bardaí ann ag baint na raidiónna ó achan chillín. But dúirt sé nuair a tháinig an scéal fríd gur tú féin a fuair an scéal agus a scairt amach bua ag Rob Burke so scrios achan duine thuas ar Mhuc Mhuire mar go raibh an rud ar an lá is fearr. Bhí siadsan an bheirt ag rá gur sin an lá is fearr ina shaol mar gur shíl siad go raibh siad i ndiaidh buaicphointe a bhaint amach. So b'fhéidir go bhfuil Tá sin fíor, tá sin fíor. I 1980, 1979 bhí go leor leor caint agus ráflaí ag dul timpeall go raibh stailc ocrais chun a bheith ann nuair a bhí an Pápa ag teacht go dtí Éirinn ar cuairt. And bhí an Eaglais ag impí ar cheannaireacht CC President gan dul ar stailc an bhliain sin, so níor tharla sé in 1979. 19, gabh mo leithscéal, 1980 bhí dhá stailc ocrais níos luaithe sa bhliain sin. Fear darbh ainm Séamie Mullen agus Martin Meehan as Béal Feirste agus chuaigh siadsan ar stailceanna ocrais mar gheall ar chúiseanna a cuireadh ina n-aghaidh ag, is gur brathadóir a bhí i gcás Martin Meehan agus brathadóir eile a bhí i gcás Séamie Mullen, sílim. So bhí an bheirt acu ag iarraidh achomharc agus chuaigh siad ar stailc ocrais. Now ní raibh muidne leath na sásta leis sin. Beidh mé an-ionraic faoi sin, bhí daoine ar buile go raibh aon duine ag dul ar stailc ocrais ag am nuair a bhí caint faoi an mórphictiúr seo de na blocanna. Because mhothaigh muidne, mhothaigh gach duine is dócha ag an am, dá mbeadh Séamie Mullen nó Martin Meehan ag dul ar stailc agus ag éirí as an stailc ina dhiaidh cúpla seachtain nó mar sin, go mbeadh na Brits ag amharc air sin mar chluiche agus nach mbeadh na poblachtánaigh seo dáiríre. Now cuimhnigh go raibh formhór na ndaoine a tháinig isteach go dtí, a bhí ar an agóid, bhí siad daortha in sa bhliain ina dhiaidh Frank Stagg bás a fháil ar stailc ocrais agus mar sin cheap na Brits b'fhéidir go raibh, mar a dúirt Statutory Point, na cárta deireanach is caite anois, níl siad chun dul ar stailc ocrais arís. So bhí muid an-amhrasach faoi Martin Meehan agus Séamie Mullen. But mar a tharla sé, lean an bheirt acu ar aghaidh ar stailc ocrais, an bheirt acu, fada go leor, 63 lá, 65 lá nó rud éigin. Agus d'éirigh leo go pointe in sa chás, fuair siad fast track achomharc ar ais. So ansin i mí Dheireadh Fómhair bhí cainteanna fós ag dul ar aghaidh le an Cardinal Ó Fiaich ag an am agus nuair a theip orthu, nuair a tháinig an scéal isteach go raibh deireadh leis na cainteanna, ansin cuireadh an teachtaireacht timpeall na blocanna go raibh an ceannaire, an Ceannfort, ag lorg ainmneacha de daoine a bhí toilteanach dul ar stailc ocrais. But, agus ní cuimhin liom na focail anois, so tá mé just ag déanamh na focail seo suas i ndáiríre, but bhí na focail ar na línte de má téann tú ar stailc tá tú chun bás a fháil. Seo dáiríre. Níl muid ag iarraidh aon ghimicrí faoi an cheist seo. Seo dáiríre. Ná cuir d'ainm ar an liosta. So sin an saghas teachtaireacht, an tón a bhí insa teachtaireacht a chuaigh timpeall na blocanna. Agus ansin. Thosaigh an stailc ansin i dtreo dheireadh na míosa sin agus lean sé ar aghaidh go dtí mí na Nollag agus an deireadh a bhí leis an stailc sin mar atá fhios againne ansin bhí Seán McKenna ar tí bás a fháil. Bhí na Brits ina dhiaidh geallúint go raibh an Breatimeacht ag teacht i gcoicís agus rinne an dearcadh céanna saol Seán McKenna a shábháilt sula raibh aon rud ina lámh aige agus chomh luath agus a bhí seans ag na Brits agus rialtóir an Phriosuin Hilditch an rud sin a thiontú bun os cionn, sin díreach mar a rinne siad. So taobh istigh de roinnt seachtainí bhí Bobby agus na ceannfoirt eile ábalta plé le chéile a dhéanamh agus bhí Bobby ag labhairt leis an rialtóir ag iarraidh teacht ar chomhréiteach éigint ins na foclaíocht a bhí insa sa choipéis seo. Bhí siadsan ag rá no níl aon rud ann daoibhse saghas rud agus you know bhí bhí muid ó ár dtaobhse bhí Bobby ag iarraidh iad a thógáil den hook ina raibh siad nó den So chinn siad go raibh gá sciathán chun stop a chur leis an agóid níocháin, agóid gan níochán, agus go mbeadh cead ag na teaghlaigh na héadaí a chur isteach. And is cuimhin liom ag fáil an scéal sin. Tá rudaí, rudaí a chuimhním níos fearr ná rudaí eile, but bhí mise in amhras, bhí mise ag rá má cheapann aon duine go bhfuil siad chun dul leis seo. But anyway, bhí orainne dul tríd an próiseas cibé scéal agus iarracht, iarracht ionraic a dhéanamh faoin rud. So stop sciathán an H3, sciathán Bobby, stop ár sciathán an agóid ar feadh seachtain nó whatever. But sure ar ndóigh níor tháinig na Brits tríd, níor ligeadh na héadaí isteach. Dúirt siad, bhuel tá sibh ag ní arís agus tá sibh ag glanadh bhur cillíní but níl sibh ag caitheamh na héadaí prison le linn an seachtain oibre, Luan go dtí Aoine, so ní féidir libh na héadaí pearsanta a fháil isteach ar an Satharn agus mar sin. So anyway bhí. An é sin an chéad uair Eoin ag fáil nite le cúpla bliain an tréimhse sin? An chéad uair. Go bhfuair tú nite. Oh no, actually bhí an t-ádh liom, ní raibh mé ag ní. Bhí, stop mise ag, bhí muid an cillíní glan ar feadh seachtaine, but bhí deichniúr a bhí nite, loite agus bruite agus na héadaí bainte, na féasóga agus rudaí bainte, bhí deichniúr a bhí céim amháin chun cinn orainne. Bhí muid in ainm a bheith ag leanúint orthu nuair a tháinig a gcuid éadaí isteach. Tá mé ag iarraidh cuimhniú cé in ár sciathán a bhí ann, Murray Walsh ón cheantar seo a fuair bás anuraidh agus Mickey Kelly agus daoine Béal Feirste den chuid is mó because bhí sé níos éasca do na clanna Béal Feirste éadaí a thabhairt suas ar fógra gairid. So anyway bhí bhí troscán curtha isteach ins na cillíní agus ansin tháinig ordú tríd na cúirteanna anocht Tá an troscán ag dul arís agus na fuinneoga ag dul arís. Agus dúirt mé, nár dhúirt mé sin leat? So anyway, 9 a chlog an oíche sin, ní raibh mórán, ní raibh mórán gá leis an, leis an ordú a mhíniú d'aon duine, scrios muid gach rud arís agus bhí brúidiúlachas eile an oíche sin, caithfidh mé a rá. And caitheadh muid isteach go dtí cillíní thart fá, b'fhéidir 10 a chlog san oíche. agus d'fhág siad muid ann. Na cillíní, bhí na cillíní seo fliuch agus salach ó daoine a bhí ann romhainne. Bhí siad leath de na cillíní hosed out an uisce ar fud na háite. Agus d'fhág siad muid ann don oíche agus bhí sé fuar agus na fuinneoga imithe ar ndóigh. Agus an maidin dár gcionn nuair a tháinig siad timpeall leis an bricfeasta bhí mise ag iarraidh mo chosa a chur isteach in sa porridge seachas a bheith ag ithe, bhí mé chomh fuar sin. But shíl muid go raibh siad chun na héadaí a thabhairt, ar na pluideanna a thabhairt ar ais dúinn ag an am sin. Agus thosaigh siad ag tabhairt amach pluideanna agus taobh istigh de b'fhéidir 10 nóiméad d'athraigh siad intinn. Agus tháinig minbusanna isteach agus bhog siad muid go dtí H6 agus d'fhág siad muid in cillíní folamh in H6 go dtí an tráthnóna an oíche sin agus faoi dheireadh ansin fuair muid na rudaí right. But you see ag an phointe sin, go tobann, déanann tú dearmad ar an 24 uair a chloig atá ina dhiaidh agus bíonn tú ar ais buailte arís, ah, réidh le haon rud arís. Right? So anyway, d'fhan muid in H6 ar feadh cúpla lá agus it's ansin gur tógadh an, gur fógraíodh go mbeadh an tarna stailc ocrais ag tosnú i mí Márta. Bronnadh, bronnadh an raidió ormsa thart fán am sin, níl fhios agam an raibh sé agamsa díreach i ndiaidh na Nollag nó. But thart fán am sin, so bhí raidió criostail agam, níl 's agam an bhfaca duine ar bith, tá grianghraf insa leabhar ansin. Is cineál buidéal beag plastic mar pill bottle. Taobh istigh de sin bhí criostal, diode criostail, agus bhí cúpla sreanganna a tháinig amach le dul timpeall an píopa agus bhí cluasán. Agus thar na blianta nuair a bhí muid ag briseadh rudaí ins na cillíní, sa deireadh le stop a chur linne ag briseadh nó ag dódh na boscaí a bhí curtha taobh amuigh de na fuinneoga le stop a chur ar an ruairc, chuir siad metal grills taobh istigh de na fuinneoga, cineál hatched grill mór a bhí ann. Agus I'll tell you, I'd say go bhfaightheá Sky TV air. Bhí sé foirfe mar aeróg, right? So nuair a cuireadh an sreang air sin agus an sreang eile ar an píopa, agus rud eile, agus fuair mé seo amach cúpla mí ó shin ó Danny Morrison, ins na laethanta sin bhí an aeróg is mó ag an BBC, níl mé chun a rá sa Bhreatain, but an aeróg is mó ag an BBC in Lios na Gairbheach, thart fá 2,000 ón príosún. Agus an crystal diode a bhí insa raidió, ní raibh batteries nó cadhnra nó aon rud mar sin ann. Bhí an chumhacht insa diode ag brath ar chumhacht an chomhartha tonnta raidió ins an aer. So bhí muidne díreach in aice leis an ceann, an craoltóir is mó. So nuair a bhí an raidió agamsa, bhí mise ábalta éisteacht le Raidió 1, do BBC 1, 2, 3 nó 4, just ag brath ar cé mhéad loops a chuir mé ar an, ar an sreang. Agus bhí sin agamsa, so ansin bhí ceann amháin in, in chuid is mó de na sciatháin, b'fhéidir go raibh corrsciathán nach raibh, nach raibh raidió smuggled isteach ann. Agus ar lámh amháin, an dualgas leis an rud seo a bheith agamsa, tá mé an-bhródúil gur, gur bronnadh é ormsa agus gur, gur choinnigh mé slán é don, don tréimhse sin. Bhí tú ag fáil an nuacht censored mar a bhí sé ar an BBC, but ar a laghad bhí tú ag fáil nuacht gach oíche agus bhí muid ábalta an nuacht sin a roinnt le daoine gan a bheith ag brath ar ar fanacht ar stuif isteach ar na cúirteanna. So bhí tú ag fáil an dea-scéal agus bhí tú ag fáil an drochscéal chomh maith. You know, samhlaigh bhí Pat Livingstone sa sciathán liom agus samhlaigh go raibh an scéal seo ar fad faoi Julie. ag dul ar aghaidh agus bhí ormsa scéal mar sin a thabhairt ag an doras nó san oíche agus bhí sin ag briseadh mo chroí. Agus ansin tháinig lá an toghcháin agus bhí Jacob Manuel Collins ina cheannfort inár sciathán, he was block ceannfort ag an am agus bhí mé ag rá níos luaithe le, le, le Pat ag bun ár, ár sciathán, there was a kind of a bolshy wee Saxon thíos i bun an sciatháin agus bhí Joe McDonnell in sa chillín trasna uaimse agus Tháinig Jacob Manuel chugam agus dúirt sé, Cuir an raidió i bhfolach don lá. You know, níl mé ag iarraidh go mbeidh na bardaí ag teacht ar an, ar an raidió le daoine ag scoirtiú. Gheobhaidh muid an scéal ag am ceart, you know. Agus dúirt, tháinig Joe suas go dtí an doras agus dúirt sé, Tar amach go dtí an leithreas. So faoin am seo bhí cead againne dul amach agus chuaigh mé amach agus dúirt sé, Cad a dúirt an skinny bollocks sin leat? Dúirt mé, is this a ceannfort now? Dúirt mé, he says, níl cead agam an raidió. Fuck that, he says, he says, tá mise ag go mo leithscéal. Facebook. Go mo leithscéal, he says, he says, he says, tá mise ag fanacht ar an scéal seo. He says, tá an scéal níos tábhachtaí ná an skinny bollocks. And there's no care. So, chuir mise an raidió le chéile agus bhí an nuacht seo ag teacht isteach. Ag an, just díreach ag an am go raibh siad ag tabhairt amach an bia don tráthnóna, you know. So bhí mise ag éisteacht leo ag teacht síos an sciathán. Bhí Séimí Martin as an cheantar seo sa chillín liom agus bhí tábla agus thug, chuir siad cuid, cuid troscán isteach ag an am agus bhí an tábla ann agus sheas mise ag an fuinneog leis an rud i mo chluas Ag amharc ar an doras agus Séimí trasna ag an doras ag fáil an bia agus na sreanganna ag dul síos cos an tábla ar an phíopa agus bhí mé ag rá this seo crackers like ag déanamh seo but caithfidh mé because bhí fhios agam go raibh siad in sa count centre agus tháinig sé isteach you know thosaigh siad count centre in in Inis Ceithleann agus nuair a tháinig sé go dtí an 29 de West agus 30, níor éist mé leis an chuid eile den 30. Nuair a chuala mé go raibh 30 níos airde ná 29, agus dúirt mé le Séimí, tá bua, bua! Ní thiocfadh liom fanacht agus chuaigh mé trasna go dtí an doras agus dúirt mé, tá bua, bua ag Bobby, bua ag Bobby, right? So bhí na bardaí faoin am seo just ag dul amach, this explosion de daoine ag bualadh doirse. So níl fhios agam cad a cheap siad a bhí ina dhiaidh tarlúint. You know, an raibh daoine ina dhiaidh fucking titim amach faoi an ispín a bhí ar an phláta nó rud éigin, but bhí an pléascadh and then chuala muid é an sciathán eile ag tosnú ag an am céanna. Agus cé mar a bí ag caint faoi ardú, ardú croí, bhí sé dochreidte. Go dtí an lá seo mothaím an mothúchán a bhí ann an lá sin, but then ar ndóigh taobh istigh de chúpla seachtaine bhí an drochscéal ag tosnú ag teacht isteach agus bás, you know, Bobby agus Francie agus de réir a chéile. Bhí Tony O'Hara sa sciathán liom, dá doras síos uaim, agus chuaigh Tony go dtí an otharlann an oíche a bhfuair Patsy bás. Níor tugadh cead cuairt dó go dtí an oíche sin agus faoin am go ndeachaigh sé go dtí an otharlann bhí Patsy ina cóma ansin. Agus tháinig sé ar ais ón cuairt Agus ag an fuinneog dúirt sé liom tá Patsy ag fáil bás cos you know bhí an deireadh ann ag an am sin. So i rith na hoíche nuair a fuair Patsy bás fuair mise an scéal níl 's a'm cén uair a chlog, 5 a chlog, 6 a chlog ar maidin agus bhí orm an scéal sin a bhriseadh do, do Tony. Now ok ní, ní scéal nach raibh sé ag súil leis a bhí ann but le bheith ag rá le do chomrádaí dhá doras síos like tá Patsy ina dhiaidh bás a fháil Tony you know agus ní raibh muid ábalta fiú you know, dul amach agus croitheadh lámh leis nó tada mar sin, you know. So bhí sin, bhí sin cruaidh, so sin an taobh eile den raidió, you know, bhí an, bhí an dá thaobh ann. Agus tréimhse an, an, an-chruaidh, ar ndóigh, cruaidh ar na daoine a bhí ar an stoc, ar ndóigh, níos, níos mó ná mise. Go raibh maith agat, Eoin. Bhuel, b'fhéidir go ligfidh mé duit sliocht beag a léamh chun sin a bhriseadh suas. Bhí mé ag iarraidh just é a oscailt amach ag, ag daoine eile atá anseo. Ansin bhí mé ag iarraidh tú a ghlacadh b'fhéidir chuig an tréimhse ina dhiaidh na stailce agus suas go dtí an lá atá inniu ann. B'fhéidir gur mhaith leat sliocht beag a roghnú agus a roinnt linn. Dóibh siúd nár cheannaigh an leabhar, tá sé ar díol ansin ar feadh 9 bpunta. 9 bpunta. Ach níl aon seomra againn, so. Léifidh mé scéal a cheap mé atá giota beag éadrom, right? Because bhí rudaí éadrom ann chomh maith le le rudaí crua. Níl mé ag iarraidh light, light, mar deir I'm not making light of an tréimhse, but bhí, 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 bhí buanna beaga ann. The Far Country, right? Tá mé ar leathanach 47, right? So, is fainic an áit go bhfaighfeá gliomach. Ní bhíonn fhios agat cén blúirín den eolas nó gan comhthéacs a bheith ag duine. Cé hé Naomh Patrún sagart paróiste an cheist a cuireadh i dtráth na gceist oíche amháin. Bhuel, cá bhfaigheann daoine eolas mar sin? Bhuel, in Butler's Lives of the Saints, b'fhéidir. Bhí an leabhar sin in ár sciathán ag tús na hagóide agus is cuimhin liom an boladh dóite ag éirí as an clúdach cruaidh glas air. Is dócha gur fosclaíodh é ó leabharlann an chlochair nó i mainistir éigin le go mbeadh ábhar léitheoireachta againne ag an am go raibh cosc ar aon úrscéal nó leabhar. Díoladh an smaoineamh leis na coimheadóirí nárbh ionann leabhar mar úrscéal agus na leabhair chráifeacha seo agus ceadaíodh cuid léitheoireacht spioradálta isteach ins na sciatháin. Is é Père Jean Vianney nó le Curé of Ars Naomh Patrún na Sagart Paróiste ar eagla na heagla go bhfuil sé fiosrach. Agus is iomaí blúirín eolais mar sin a fhanann i mo chuimhne go fóill. Bhí an Lives of the Saints chomh gearr agus go dtiocfaimid d'eachtraíocht na laethanta sin. Bhí méid áirithe leabhar in gach sciathán agus bhí éileamh mór ar beathaisnéis agus leabhair ina raibh insint staire. Bhí daoine a raibh clú agus cáil orthu mar real tough pros ag pléadáil, pléadáil le comrádaithe fá choinne leabhar faoi Padre Pio a fháil ar iasacht nó leabhar eile ar Maria Goretti. Bhíodh ráchairt ar leabhair ar Fatima nó Lourdes a thabharfadh ar turas na hEorpa sinn, nó leabhar ar Jeanne d'Arc, Joan of Arc, a thabharfadh ceachtanna stair na Fraince dúinne. Cheannaigh Manuel Collins leagan álainn de Joan of Arc le Leonard Cohen ag na doirse ó am go ham. Ach ag deireadh an lae, is bocht an t-ionadaí é leabhar cráifeach nuair atá úrscéal ag dul timpeall. Agus cuireadh ráflaí faoi a leithéid de contraband, ionadh agus éad orainne, fiú má bhí sé deacair a chreidiúint go raibh a leithéid ann. Miotas, a déarfadh daoine. Ach uair nó dó, b'í fíorscéal a bhí ann. Bhí coimheadóir mór leadránach in ár sciathán ag tús 1977 a tugtaí Dan Hardener air. Dan Hardener is an leasainm bunaithe ar an sloinne a bhí air. Cé gurbh fuath leis gach duine againne, chuirfeadh sé spéis chairdiúil de shaghas éigin i fear amháin a bhí sa sciathán, Finbar McKenna, nach maireann. Cosúil le peata cat, thagadh Dan Hardener chuig doras Finbar ó am go ham agus d'fhágadh sé féiríní ag an doras, ceathrú de leathanach spóirt stríoctha as nuachtán as dáta, toitín briste. Bhí pearsantacht an-chairdiúil ag Finn agus is dócha gur leáigh sin croí crua Hardiner ins na laethanta sular géaraíodh an agóid. Sna laethanta sin bhí muid fós ag ní agus ag folmhú potaí maidin agus oíche, súile ag amharc amach d'iarsmaí toitín nó d'aon sean-nuachtán a bhí tréigthe ag na coimheadóirí. Oíche amháin agus Finn ag filleadh ar an chéilí nó an leithreas, theilg nó chaith Hardiner rud éigin thar ghualainn Finn agus dúnadh an doras de phreab. Úrscéal a bhí ann, The Far Country le Nevil Shute. Tá irony in sa scéal gur leabhar le Nevil Shute a bhí ann nó bhí nasc ag Nevil, an Nevil céanna, le Éirí Amach na Cásca 1916. In 2016 nuair a bhí comóradh 100 bliain ann, foilsíodh leabhrán ina raibh dialann comhaimseartha den Éirí Amach, The Sinn Féin Rebellion as I Saw It, scríofa ag Mrs Hamilton Norway, bean chéile Mainistir an Phost an Ard-Oifig Phost, and bhí mac aici, 16 bhliana d'aois, amuigh le linn na seachtaine stairiúla sin ag obair mar sínteánaí nó stretcher bearer leis an Chros Dearg. Nevil Norway nó Nevil Shute an ainm pinn a bhí aige níos déanaí. Is dócha gur amharc Finbar, Big Finn, go hamhrasach ar an leabhar ar feadh meandair. Úrscéal! Bheadh sé seanscéal i ndáiríre because bhí an Far Country, a foilsíodh sna caogaidí, ar a laghad 25 bliain d'aois faoi 1977. Cé gur mealltóir é Finbar níor amadán é agus bhí sé ag an fhuinneog gan mhoill ag glaoch orainne luascaire nó swinger a ghlacadh. Bhí an leabhar ceangailte laistigh den luascaire aige. Rug mé greim ar chos amháin de na bristí, bheadh daoine ag luascadh rudaí ó fuinneog go fuinneog, agus dúirt sé liom é a sheoladh go dtí bun an sciatháin. Brostaigh, arsa sé. Ar aghaidh leis agus an leabhar sábháilte laistigh de chos amháin, agus ní túisce an folmhú potaí críochnaithe ná gur tháinig scairt ó barr an sciatháin, Cuardach cillíní. D'oscail Hardiner agus an leathbhádóir a bhí aige, Mitch the Monkey, doras Finbar go tobann ag scairteadh, Duine amuigh, duine istigh! agus chuartaigh siad an bheirt fear sa chillín, duine ar dhuine, agus cuireadh an bheirt chime lasmuigh den chillín. Chuartaigh an bheirt choimheadóir an cillín. Bhí siad ag dul ar mire. Bhí trup taisceadán, táblaí, ceathracha ag bogadh le cluinsint, ach leabhar nó aon rud eile ní bhfuair siad. Pé plean fealltach a bhí beartaithe ag Dan Hardiner leis an úrscéal, bhí sé i ndiaidh dul in aimhréidh agus bhí bhí air imeacht ón chillín agus an eireaball idir na cosa aige. Tamall ina dhiaidh sin shleamhnaigh sé síos go dtí an sciathán arís ina aonar agus dúirt sé tríd a fiacail go raibh sé ag iarraidh a úrscéal ar ais ó Finbar. Ba mhaith liom m'úrscéal a fháil ar ais, arsa sé. Cén úrscéal? arsa Finbar agus miongháire mealltach ar a aghaidh. Faoi dheireadh d'aontaigh Finbar go bhfaigheadh an coimheadóir aon úrscéal go mba fhéidir a bheith aige, b'fhéidir, nuair a bheadh sé críochnaithe aige. B'in an plean. Ach an oíche sin bhí a thuilleadh gáire nuair a d'aontaigh an sciathán go mbeadh sé i bhfad níos féaráilte go bhfaigheadh gach duine sa sciathán deis leis an léamh an leabhar a léamh. Agus ar ndóigh thógfadh sé i bhfad rófhada leis an leabhar a thabhairt ó duine go duine. So mar sin tháinig muid ar réiteach simplí. Rinneadh míreanna den leabhar. Stróiceadh é i míreanna de 10 leathanach agus thosaigh siad turas ó Chillín Finbar amach timpeall an sciatháin. Níorbh fhada go raibh cuid den scéal in gach cillín sa sciathán, mar a bheadh traein ag gluaiseacht ar ráillí, uaireanta mall, uaireanta gasta, léitheoirí luatha mífhoighneach don chéad mír eile, léitheoirí mall ag baint sult as an bomaite ina raibh siad. Bhí Hardiner lá saor an lá ina dhiaidh sin agus an Garda oíche an oíche ina dhiaidh sin agus bhí lá eile ann sular tháinig sé ar ais ar obair an lae. Rinne sé díreach ar Chillín Finbar. Ba mhaith liom mo leabhar ar ais, arsa sé, mar a bheadh paistí millte ann. Seo duit, arsa Finbar ag gáire, ag síneadh an chéad 10 leathanach chuige. Na leathanaigh a bhí críochnaithe faoin am sin. Fan ar do sheal agus gheobhaidh tú an chéad chuid eile. Rinne Hardiner agus an Moncaí cuardach ar chillíní ar fud an sciatháin ach níor aimsigh siad faic. Cúpla seachtain ina dhiaidh sin bhí ár domhan athraithe ar fad agus gach rud scriosta nó tógtha na cillíní agus bhí úrscéal Hardiner ar an rud a ba fhaide ónár smaointí. Ach thug an leabhar sin bealach éalaithe ó na cillíní dúinne le tír i bhfad uainne, an Far Country a bhlasú, fiú mura mhair an blas rófhada. Bheadh 3 bhliain eile ann sula bhfeicfimid ár chéad úrscéal eile. So, sin an ceann sin.